Witam wszystkich bardzo serdecznie, a особливо szkolnych kasiepściego języka i wszystkich tych, których kasiebi znaje jedną z tych pierwszych miłotów. Jest ona nazywam Paulina Wanserska. Jest skończyła kasiepską etnofilologię w Uniwersytecie Gdańskim i muszę powiedzieć, że był to najpiękniejszy i najbelniejszy czas w moim życiu. Tak tej rzeczy o wszystkim, co ich zastanawiają nad wybierać i co wydrodzi, ty nieukłe wydrodzi. Jest to bardzo dobry łydba, serdeczne rytmy i bardzo to was piękny przygoda z kasiepizmem. Dziś dnia równak je przesiekłewa dla szkolnych, bydenk robotę z uczniami na uczbie kasiepskiego języka. Temat to stacje zadań. Teraz przejdziemy do prezentacji. Stacje zadaniów jest oebra temat farwę i na spłedlym farwów prawie płekizia, ja ci może przerechtować rozmaite ćwiczęci dla szkolnych. Jest to łeteli ciekawy, że szkolice nie muszą siedzieć w swoich ływkach, a mogą chodzić po całej zale, w rozmaitych i placach są rozłożone zadania, tiłe prawie sparłączone z farwama. To je pierwsza karta. Myślę, że wyrt nawet na pociutku łyczbę taką kartę przejrzeć do dwiżów, żeby szkolice, czyli wchydają na łyczbę i zary na pociutku byli zaciekawione tym, co prawie na łyczbie bodze sodzejało. Tiłe nizi, miono i nazwisko, klasa, każdy szkolik wpisuje swoje wiedzieć. Na dwiżach równak może wisać taka karta beznych mionów i klasy. Pierwszy ćwiczenk. Podkreślę pasowne wyrazy. Tiłe szkolice mogą so przebyciec, albo też so prosto nauczyć farwę czerwony i zary przy tym rozmaitych przerównaniów. Tiłe czterełe bryści są pomocą do tego, żeby so tego nauczyć i żeby lży było taci zadani rozrzesieć. Czerwony jak rek, czerwony jak wiśnie, czerwony jak błycuny nodzi, czerwony jak mak. Dredzi ćwiczenk. Szkolice tiłe będą w gromadze z farwą biały i przebycią sobie kunyści znankowników do pasownych istników. I tiłe mamy biały saknia, biały papier, biały chleb, biały mąka, biały chmury. I czerwone rameczce są wypisane istnici, jak musisz wpisać pasowne place, które znankowników. Trzeci ćwiczenk jest to tangutka, jaką szkolice mają rozrzesieć. Rozrzesieniem i prawie je łocie młodry jak dwa jezora, tiłe zielejidze łełe bryści, to mamy łekno, młeże, drzewłe, dwasta, jedzeni, brzoza, pyra. Naszym rozrzesieniem je pisz przerównani, łocie młodry jak dwa jezora. Do tego też je dredzi ćwiczenk, który polega na tym, że szkolik ma napisać czysto w górze rozrzesienie tej tangutki, tak tej łocie młodry jak dwa jezora i namalować do tego łebrysk. No jest i prawie wezweska maleńci, łocie jak no dwa jezora, nos i czerwony lapę. Czwarty ćwiczenk polega na tym, że szkolice na spłydlym rzeczeniów dowiedzą się o rozmaitych znacienkach słowa czerny. Ti nawet kawyrt by było ryciec szkolików do robotę w pyrach, albo w jakichś większych karnach, żeby ti sima było lży i żeby ti siłeni mogli ze sobą gadać. Pierwsi. Czerny kłet wlys w piec. Tiłe idzie to, że łedzin w picku wagas, czerny kłet, tiłe prawie idzie farwa. Farwa czerny, czyli coś, co jest czarne. Czerny rance łed robotę, czerny nodzi łed zgniłotę.
Tiłe prawie je wiedzieć, że ciej człowiek wiele robi, ciej je roblecy, tej my cierny roce i łeni może rzec prawie, że to je człowiek, co sobie no robotę nadaje i wiele robi. Cierny nodzi łec zgniłote, tak tej ten człowiek, teren je tak zgniły, że my so nawet nogu w wieczór przed sponim łymec nie chce. I tiłe widzimy, że słowo cierny je jakno łyciapuny, czyli brudny. Trzecie zdani, trzecie rzecieni, sedzec za cierne pieniądze. Tiłe prawie cierne, tak tej nie łytcewy. Sedzec za cierne pieniądze, tak tej sedzec w sydze za nieutcewą robłeta. Piąty ćwiczenk. Na spłydlym zdaniu w pisie liczba z pasownym znaczeniem słowa zelony. Tiłe są płeduny rozmaite znaczenia słowa zelony i szkwelik my dopasować wpisujące pasowny numer w krateczka. Głede biły, jastre zelony. Tiłe idzek was łe zelony, jak no mający kolor zielony. Tak tej tiłe bo musiał wpisać numer 1. Pierwi ledze łe wiele masło w zelone leste, ci łeni śle z nim lata na rank. Tiłe idze łe to prawie, że te leste bołe sfizi i nie wasesiony. Tak tej tiłe by musiał wpisać 2. Brzyd je jeść zelony, 3. Tak tej niedozdrzeniały. Co ten tam młezie wiele wiedzieć, kłełeniś je zelony, tiłe prawie idze młody głe, niedoświadczony głe człowieka, tej musimy wpisać 4. Jeny mili chłedza w zielonych ruchnach, tak tej w tych, jaci mają farba zeloną. Robić ta jaś zelonym z głeżu, tak tej tiłe tisi dzyłe farba i musi wpisać 1. Jakie to farba? Płęcie. Tak tej szósty ćwiczenk na spłydlym tych, co i bołe, bardzo polegał na tym, że dołe brysków musimy dopasować pasowną farbę. Chłydzy w ćwiczenkach nie płykyzył sa żółty i nie płykyzył sa też bruny. Ale myślę, że na spłydlym rechliśnych ćwiczenków szkwelecę bandum rozmiele dopasować słowa dołe bryska. 7 ćwiczenk. Tiłe on wymygł od szkwełyka taci dłegsi odpowiedze. Baro byłoby dobrze, ciebie szkwelik mógł taka odpowiedź napisać z płyka siepskły. Ciej nie zna jej znaczenie słowa, gdzie, albo jak może je naleźć? Napisz się swoja odpowiedź. Podaj 3 przykłady. Tak tej tiłe, szkwelik my napisać, skądka może wziąć znaczenie słowa, ja ci go nie znaję. Je napisać 3 przykłady, bo myślę, że szkwelik napisze słowarzu, wiecie, może naleźć słowo i jego znaczenie, liczbownikły, szkłowym, a tyś fajnie, bo ciebie uczyń napisał, że cię nie rozumie, ja ci głosowa płeka siepskiej, ty prosto pójdzie albo do swoich starszych, albo do stareśków, ja ci mogę w tym płemóc. 8 ćwiczenk. W jakim tomie słowa, że naleźć te słowa? Wszyscy te ćwiczenci, ja ci tiłe widzita, zostały przerechtowane prawie na spłydlym słowa, że sodza zachtem. Ten 8 ćwiczenk jedli wszystkich szkwełków i tiłe są wymienione rozmaite słowa, ja ci płekyzały sa w chłydzy w ćwiczenkach, aby były łebryska ma, ja ci były w tych ćwiczenkach wezweskuny. Tiłe szkwełce muszą wpisać numer tomu, w jakim taci słowo może naleźć. Myślę, że gwes szkwełce bodu miele tiłe może zostać malinci kłopot, bo tomów mamy 7, słowów 6. Myślę, że tiłe może więc bardzo ciekawa sytuacja, jak płeky, że ciemły na przemiar słowo malena możemy naleźć w pierwszym tomie, ale możemy naleźć też w 7 tomie. Tiłe dobrze by było, żeby szkolny był cieni na to, żeby uczniowie to dobrze rozumieli.
i dobrze wpisali te wszystkie słowa i co najważniejsze jest, żeby pitele, czyli będą pitele, i myślę, że łydba szkolnego bandze ziscony. Przed tym 8. ćwiczenku dziś wyrt płełoziec taką dodywkową kyrto, na jaci będą pokazane wszystkie tome słowa, że zechce. Myślę, że to też będzie pomocą dla szkoleków. Łeglowły, jeżeli idzie te wszystkie zadania, to musi wydrukować dla każdego szkoleka, żeby każdy miał swoje. I je wiedzieć, że dziś musi być jeden jak no mydło dla wszystkich. Taci kyrte roboty może rozłożyć w rozmaitych placach w izbie, w szkołowej zale. Stół ci mogą być dziś wystawione w szkole. Szkolece nie muszą wyfulować wszystkich zadań w płosobicum. Mogą je robić w rozmaitej kolejności. Mogą robić to samyma, a mogą też w karnach. To zależy od tego, jaką łudba bodze miał na to szkolny. Taci kyrte zadaniów, taci stacje zadaniów może przesiekować na rozmaite temy. Je prawie przesiekływa to na spłydlym zechte i to są stacje zadaniów w farwach. Równak może też przesiekływać na przemiór o zwierzętach, na spłydlym remu samej kłe wścigłe. Może też przesiekływać o rozmaitych wytwórcach kasiepścich, na przemiór o Janie Trepciku i o jego dokazach. Tak tej łydbów może mieć bardzo wiele i wydaje mi się, że do każdej tymy na łydbie kasiepściego języka może prawie taci stacje zadaniów przerechtować, łydba bodze czysto i naci wazdrza. To je wszystko, co je przesiekływa. Wielki Bóg zapłać i mam nadzieję, że będzie to takim dobrym podskacenka dla szkolnych do wezwyskani na łydbach kasiepściego języka w szkole i w młodszych klasach, i w starszych klasach. Bóg zapłać i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam mileczno.